Assalamu alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. M baadiŋolu, kabiriŋ ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla koteke Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Lamin Kanneh bulu, a be diyaamu kaŋ kibaaroolu minnu ye a loŋ ko a ye wolu le tomboŋ ɲiŋ waatoo kono, ka bondi Sulayman Kamara teema, aniŋ Max Jones Kirimbaso meŋ ye a loŋ ko wo le kumata NPP sansaŋo kono. A be diyaamu kaŋ Maimuna Ceesay Darboe fanaŋ niŋ Loli Fofana dunta ɲoo la NPP sansaŋo kono, Kirimbaso meŋ ye a loŋ ko wolu be NPP sansaŋo kono, ɲoo tooɲee, ɲoo bayindoo, ɲoo tiɲaa President Barrow la mansakundaa kono, aniŋ fanaŋ NPP, a be diyaamu kaŋ wo kuwolu la. A diyaamuta fanaŋ, Lawyer Darboe fele ɲinta a diyaamuta. A be jikiriŋ ko tooroo meŋ ye a loŋ ko a be Gambia diŋolu maa la, taxpayers minnu ye a loŋ ko wolu le mu fuwaaroolu ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ko i be bataa la baake Adama Barrow la mansakundaa koto ɲiŋ 2024. M be naa ŋa duŋ wo kibaaroolu le kono, ŋa jiibeeroo ke Lamin kaŋ, aniŋ a ye munnu soto n ɲe. Wo koolaa n si fanindiroo ke a la kumoolu la. Tentoo niŋ jayiroo be ali ate le mu ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadiŋ maa Pa Manneh, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, Lamin Kanneh Fans Club moolu. N naata le doroŋ ka ali bee kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi, aniŋ ŋa kibaari kuŋolu mennu soto ali ye ka bo naŋ Kans newspaper kono. Kans newspaper ye muŋ kibaaroolu le collect ɲiŋ waati kono, kibaaroolu ɲiŋ naata kuwolu le dii ali la. Kans newspaper ye kibaari foloo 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 mu meŋ ti, wo le mu comme ko Sulemani Kamara de aniŋ Yankuba Danfa, i be ɲoo buŋ kaŋ kesoo la de, kesoo meŋ ye a loŋ ko bii, a kesoo jawuyaata baake. AK-47 wo kesoolu le mu mennu ye a loŋ ko i diminta baake bii. Aduŋ i ye meŋ je, fonko basuukali fanaŋ be naa fayi la ɲoo kaŋ, aduŋ basuukali ɲiŋ a be naa labaŋ na mintoo toloŋ, wo le mu comme ko kiiti bundaa ti, kiiti bundaa meŋ be mintoo, wo le mu a niŋ France la kiiti bundaa ti meŋ be France saatewo kono. Yankuba, Sulemani pareeta, a ye preparationo ke, a lafita ka naa ka Yankuba samba aniŋ kiiti bundaa la. Ko i ka a fo meŋ deformation of character, comme ko a lafita a samba la wo la kiitindoo la. Comme ko Yankuba ye tuumiroo doolu le dii a la, tuumiroolu mennu ye a loŋ ko i diminta baake, aniŋ tuumiroolu mennu ye a loŋ ko tooɲaa te i kono. So Sulemani kamfata wo kumakaŋo la baake, a lafita Yankuba Danfa samba la aniŋ kiitoo la. M be naa la, ŋa naa wo fanaŋ kono fanundi ali ye. N na headline fanaŋ na fulanjaŋ fanaŋ to, ŋa a je ko problemoo de a be naa kaŋ aniŋ NPP kono bii. Aduŋ ɲiŋ NPP kono bii, niŋ i ye a jiibee i la diaspora le mu, i la diaspora side le mu, but diaspora la side, i ye meŋ tomboŋ jee wo le mu Maimuna Ceesay Darboe, Ceesay ŋanaa Mandiŋ moori, Darboe Jula, n ka Jula Sankaranka. Maimuna Ceesay ate le mu ɲaatonkoo ti jee. Yoo, bari kabiriŋ i ye Maimuna tomboŋ, moolu fanaŋ sotota, mennu maŋ tara lafiriŋ Maimuna la, i be a kele kaŋ suutoo niŋ tiloo. I be kumakaŋo siifaa bee ke kaŋ, i be a la planoolu fanaŋ undermine kaŋ. Meŋ keta Loli Fofana ɲolu fanaŋ niŋ i la groupoo moolu. Loli Fofana fanaŋ niŋ a la groupoo moolu, wolu fanaŋ maŋ tara sondiŋ Maimuna la ɲaatonkayaa ɲiŋ koto. Bari waati jamaa le Loli naata aniŋ NPP, m be naa m be wolu fanaŋ bee kono fanundi la le. Ka a yitandi ali la fanaŋ ko, comme ko, bii wo Maimuna Darboe de, a lafita Ceesay Darboe, a lafita ka fundraising create ke aniŋ NPP party ɲiŋ ye, comme ko i si kodoo doo soto noo, ka kodoo doo create aniŋ NPP party ɲiŋ ye. Yoo, n naata naa je le koteke wo creationo ɲiŋ kono, ŋa a je koteke Loli Fofana ɲolu fanaŋ niŋ i la moolu, wolu fanaŋ bota ka duŋ Maimuna koto ka itelu fanaŋ be a kuwo ke la le. So a mu loŋ ke Maimuna ka kuwo kundiŋ ke, itelu fanaŋ ka lafi le ka a ke, bari ka Maimuna sabotage. Ka tara sabotage la. So itelu taa, itelu ko karoo tili 19, aduŋ President Barrow bota ɲiŋ kalama le. Bari President Barrow bota Maimuna fanaŋ taa kalama le. Bari Maimuna taa wo le mu official one ti. So NPP nkoolu bee bota wo kalama le, wo le mu karoo tili 26 ti. M be naa fanaŋ ŋa wo fanaŋ kono fanundi ali ye. So a mu loŋ ke NPP kono de, problème baa le be jee de, ɲoo sabaa be jee de, ɲoo keloo be jee de. Haa, Ala maa a ke la kayiroo ti. So niŋ m bota wo fanaŋ kono ŋa naa niŋ kontondiroo la side la, ŋa Uncle Ousainou Darboe fanaŋ na diyaamoo moyi, meŋ keta UDP la party lead ɲaatonkoo ti. A diyaamuta baake, a ye kuma jamaa le fo, ka a yitandi ko bankoo de dictatorshipoo de m bee si m baŋ a to, n kana soŋ a to, n kana muru dictatorshipoo ɲiŋ fanaŋ kono. Aniŋ n kana ɲoo fanaŋ je ko ntelu mu ɲoo jawoolu le ti. A naa diyaamuta fanaŋ comme ko ɲinaŋ de, ɲinaŋ be ke la koleyaa saŋo le ti. Barrow niŋ a la mansakundaa be koleyaa meŋ naatindi kaŋ wo bankoo kaŋ. A diyaamuta wo fanaŋ na baa baake le, wo fannaalu fanaŋ na, wo tundoolu ɲinnu fanaŋ na. Ka a yitandi ko 2024 de a be ke la koleyaa saŋo le ti. Bari Barrow niŋ a la moolu ye feŋolu bee le daa kafu, taxolu bee daa kafu, aduŋ niŋ taxolu daa kafuta de, feŋolu fanaŋ daa be kafu la le. A ko aduŋ bii wo te Barrow niŋ a la moolu batandi la de, aniŋ a la ministersolu. A ko bari bii a be taxpayersolu le batandi la, aniŋ fentaŋolu mennu ye a loŋ ko i foota i daa domoo la, wolu le fanaŋ be bataa la baake. Ousainou Darboe ye ɲiŋ fo a la diyaamoo fanaŋ kono, a la press release ɲiŋ kono. So m be naa m booto fanaŋ daa fanundi la ali ye wo fanaŋ to. Yoo, bari ŋa si muru naŋ doroŋ comme ko kibaari kuŋolu to, ŋa naa ŋa kacaa ke, aniŋ ŋa Barrow fanaŋ moyi, President Barrow fanaŋ moyi, a la diyaamoo doolu fanaŋ moyi. Hani saayiŋ Barrow be diyaamu kaŋ smart gardenoo ɲiŋ fanaŋ na. Smart gardenoo ɲiŋ de, a ye siinoobaliyaa le dii Barrow la de. Ɲinaŋ niŋ, kabiriŋ a ye smart gardenoo ɲiŋ fo waati meŋ na, wo niŋ saayiŋ teema, Barrow de a lafita le ka a je ko ɲiŋ smart gardenoo ɲiŋ ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari smart gardenoo la soto bankoo kaŋ, a ye muŋ nafaa le dii wo banku diŋolu la, niŋ a tara wo banku diŋolu be konkoo kono? Niŋ a tara wo banku diŋolu niŋ konkoo ka laa, niŋ a tara wo banku diŋolu la senoo bundaa maŋ beteyaa, niŋ a tara musoolu be kumboo kaŋ bii i la gardenoolu la, musoolu la gardenoolu maŋ fonko. So ite be taa i be millions of millions olu dundi la ɲiŋ smart gardenoo kunna, meŋ ye a loŋ ko a te Gambia bee faŋo saafu noo la. So muŋ ne mu Barrow la problemoo ti? Barrow de, i ko bii, ɲiŋ smart gardenoo de, a noo ka siinoo le, a noo ka laa. A be a ɲimmaa la miirariyaa baa le ti de, a lafita ɲiŋ ye soto ɲiŋ bankoo kaŋ de. Bari ɲiŋ be muŋ nafaa le dii la wo banku diŋolu la fo kasaaraloo koolaa? Bari niŋ a tara wo bankoo kaŋ, fentaŋo ne siyaata fentiyo ti, aniŋ wo bankoo kaŋ, fentaŋo ne wolu be kumboo kaŋ ne Ala la luwo luŋ i la daa baluwo la, aniŋ wo bankoo kaŋ, fentaŋo ne bii wolu le ka sii ka fo i daa baluwo la. Aniŋ wo bankoo kaŋ, fondinkewolu be siiriŋ wo bankoo kaŋ, fo fondinkewolu jaakali la, fondinkewolu ka suuɲaaroo ke, fondinkewolu ka sapinkaŋo ke, aniŋ tilibuloo, i ka naa ka moo soo muroo la. A keta jaakaloo ti de. Fo bankoo, moolu be tankariŋ ne baŋ, banku diŋo bee be kumboo kaŋ wo la de. Bari banku diŋo fanaŋ niŋ i ye a je ɲaameŋ, i ko konkoo be wo bankoo kaŋ de, jaakaloo be wo bankoo kaŋ. Bari musoolu faŋ felentiri, musoolu saayiŋ wolu keta i seŋ baa la, ka seŋ ka taa niŋ ko i be taa meŋ to, i be taa tubaabuduu, jamaa le fanaŋ ka tu baa ɲiŋ kono de. Fondinkewolu, kabiriŋ musulaa lemu baa keelaa lemu, jamaa le tuta baa kono ɲinaŋ saŋo. So ɲiŋ bee mu muŋ ne ti? Barrow la mansakundaa maŋ dookuu le dii fondinkewolu la, a ye fondinkewolu tu jaakaloo kono, aniŋ a ye banku diŋolu tu jaakaloo kono. Bari Barrow niŋ a la mansakundaa kontineeta ka moto baa saŋo ke, motoolu mennu ye a loŋ ko dalasoo miliyoŋ 3 motoolu lemu, ka i dii salantoto dipiteelu la. Salantoto dipiteelu ɲinnu fanaŋ, hani saayiŋ bii, wolu saayiŋ i ye wo motoolu le ke yaayiraŋo ti, hani suutoo, i ka i la number plateolu le faŋo bondi, aniŋ i la motoolu ɲinnu bala, niŋ i lafita taa la i la suuta yaayoolu la. Wallahi, a keta jaakaloo ti de. Barrow la mansakundaa de, a ye jaakali baa le dii wo banku diŋolu la, a ye toora baa le dii wo banku diŋolu la. So banku diŋolu be meŋ fo kaŋ bii de, ko 2024, wo ye taa 2025, 2026, i be kafu la ɲoo ma ka a je ko Barrow fanaŋ na mansakundaa ye daŋ, bari jaakaloo warata, bataa warata, tooroo warata. Barrow de, wo la baluuɲaa be beteyaariŋ ne de. Bari banku diŋolu tili wo tili, wolu ka dalasoo 100,000, 500,000 le dii a la. Aniŋ niŋ karoo faata koteke, Barrow ka meŋ soto a buloo kono, a la salary, a ka taa la fo dalasoo 300,000 maa fanaŋ de, 300,000, 400,000 kaŋ. Barrow ka meŋ soto, doolu ko 500,000, a ka wo le taa. So niŋ i ye a juubee ko Barrow be muŋ dookuu le ke noo la wo banku diŋo ye, niŋ a ye a tara ko Barrow la baluwo dammaŋ dammaŋ naa mu dalasoo 100,000, 500,000 le ti, moo siita i ye wo 100,000, 500,000, i ye wo taa i ye a konti. Fo a siidulaa tili 30, wo tili 31, wo ɲanta beŋ na joli le fee? I ye a loŋ mu kodi baa le ti de, wo ye yiriwaa jamaa le naatindi Gambia diŋolu ye de. Bari m be naa la doroŋ, ŋa naa ŋa kibaari jamaa loŋ, ŋa duŋ ali ye kibaaroo ɲinnu fanaŋ kono, ŋa kibaaroo ɲinnu fanaŋ bee bondi ali ye ɲoo to. Ali nuŋ baara baake, Lamin Kane Fans Club moolu ye, n naata le muruuta naŋ ne doroŋ ka kibaaroo ɲinnu daa fanundi ali ye ɲoo kono domandiŋ, meŋ keta Yankuba niŋ Sulayman Kamara la diyaamoo ti. Ŋa diyaamoolu moyi, diyaamoolu mennu ye a loŋ ko Sulayman Kamara be fo kaŋ ɲiŋ waati kono. N naata safeeroolu fanaŋ je, ŋa a je ko Yankuba fanaŋ be ɲiŋ safee, a muluŋ ke sonkoo be ɲiŋ moo fuloolu teema. A sonkoo ɲiŋ a meeta baake. Yoo, bari n naata moolu fanaŋ je le, moolu fanaŋ meŋ doolu funtita naŋ, meŋ keta Lambala Sawo ɲolu ti, wolu fanaŋ funtita naŋ, wo fanaŋ ye Yankuba Dampha defense baake. Ka loo Yankuba Dampha fanaŋ fee, ka Yankuba Dampha fanaŋ taa ka a faasaa. So, m be wo kono n naata naa je koteke, Kiyankoolu la Fabu Sane fanaŋ funtita naŋ, wo fanaŋ funtita naŋ ne ka naa ka Sulemani Kamara defense, ka tuumiri jamaalu taa ka i laa a niŋ Yankuba Dampha kaŋ. Fo a ye kodoolu la amountolu fo jee, dalasoo 100,000olu, aniŋ ka Konko like media platform o ɲiŋ fanaŋ be register la waati meŋ na ko registration fee olu aniŋ feŋkolu ko i ye kodoo doolu joo aniŋ ɲiŋ male. Bari muŋ registration fee le ka joo aniŋ Facebook o kono? Bari wolu bee i ɲanta wo fanaŋ to bee koyindi la male. I ye kodoo jolu le fanaŋ dii aniŋ Yankuba Dampaa fanaŋ na, wolu fanaŋ ɲanta ɲiŋ fo la le. Yoo, bari Sulemani Kamara la kuma kiliŋ de, wo naata naa bori bii aniŋ foɲoo kono, bari ŋa Ibrahima Diba fanaŋ moyi le a be diyaamu kaŋ wo la, ŋa Sirifo Bayo Sonko fanaŋ moyi le a be diyaamu kaŋ wo la. Yoo, n naata moo koteŋolu fanaŋ soto le, mennu fanaŋ be diyaamu kaŋ bii Sulemani Kamara la diyaamoo la. Sulemani Kamara ko, a ko President Barrow la moolu ɲinnu, a la dookuwo, a la mennu ka i faŋ kumandi ko NPP supporters olu le mu i ti, i be siiriŋ aniŋ i la ɲiŋ biroolu kono suutoo niŋ tiloo, i niŋ musoolu be duŋ na ɲoo kaŋ, i niŋ musoolu be muɲuu maɲaa la ɲoo kaŋ. A ko, ali wuli ali ye taa dookuwo la. Sulemani la ɲiŋ kumakaŋo de, a keta kamfaa ti. Bari janniŋ Sulemani be ɲiŋ kumakaŋo foloo, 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 ŋa a miira Mbemba Dramé, meŋ keta France, Mbemba Dramé le foloo, foloo ɲiŋ fo, a ko, niŋ moo be jiyo soo ke koo kaŋ, ka i maakoyi, ka i kuu, i fanaŋ ye i buloo kafu a ma de. Mbemba ko, a foloo foloo le ɲiŋ fo fondinkewolu ye, NPP fondinkewolu ye, aniŋ musoolu ye, a ko i ye ali wuli, ali ye taa ali la baluwo ɲiniŋ. Tiloo kono, ali ka wuli, ali ye taa dookuwo la. Barrow te ɲiŋ bee ke noo la ali ye. Mbemba ye wo audio hani siniŋ wo be moolu buloo kono de. Mbemba ko, janniŋ i be tara la siiriŋ ɲiŋ NPP forumolu kono, biroolu kono, i be tara la siiriŋ jee, ali niŋ musoolu be muɲuu maɲaa la ɲoo kaŋ, taa i ye taa i la baluwo ɲaa ɲiniŋ. A ko niŋ i be mansakewo faasaa la, bari wo mansakewo wo be a la baluwo ɲaa le ɲiniŋ kaŋ, Ala la luwo luŋ wo ka taa dookuwo le kaŋ aniŋ a la ofisoo kono. Ite meŋ ye a loŋ ko i be mansakewo support kaŋ, ite fanaŋ ɲanta wuli la le, i ye taa i la baluwo ɲaa ɲiniŋ. Yoo, bari n naata a je NPP la fondinkewolu jamaa bee be jee, wolu keta suufaa sootolu le ti, wolu bee lafita ka deŋ aniŋ Barrow la, aniŋ ɲiŋ politikoo kono, Barrow ye i ke feŋ ti ti, aniŋ Barrow ye i ke feŋ dii la. Aduŋ bii, niŋ i ye a je bii fondinkewolu maŋ tara dookuu ke kaŋ wo bankoo kaŋ, fondinkewolu maŋ tara soŋ na ka dookuu ke wo bankoo kaŋ, fo NPP fondinkewolu bee keta ka taa siyaa aniŋ biroolu kono. Barrow le be encourage kaŋ de. Haa, Barrow le be fentayaa encourage kaŋ wo bankoo kaŋ. Bari Barrow faŋo ɲaa be a la party moolu la le. Bii moolu maŋ tara dookuu la, musoo lem baŋ, kee lem baŋ. I bee ka taa sii mintoo to le, ka taa sii aniŋ NPP fenkoo ɲinnu kono. Bari i ka tabiroo ke jee le, ka domoroolu ke jee aniŋ fenkoo le. Bari Barrow le ye wo encouragement o dii i la. So jamaa naata naa buloo loo Barrow la de, i ko a ye ko ali la fondinkewolu bula i kumandi i ye taa dookuwo la. Gambia nte dookuwo ke noo la, naata doolu be tappaleyaa la, doolu naata ke suufaa sootoo ti. Kabiriŋ Yaya Jammeh tumoo, wo moo doolu le be jee, wolu le keta Green Green Boys olu ti, ko i te dookuu ke la, i te baluu la halaaloo la, i te baluu la taroo la. Bari ɲiŋ baatarayaa politikoo, i be tara la baluu la wo le la, aniŋ faniyaa fo moolu ye. So, wo naata naa ke moo jamaa ye silandaa baa ti. So, moolu naata naa funti ka, doolu be jee Sulemani Kamara la wo diyaamu kaŋ ka a support baake ka a yitandi ko a ko NPP fondinkewolu ali wuli, ali kana ke suufaa sootoo ti. Ali kana ke barakantaŋo le ti. Ali wuli, ali ye taa ali la dimbaalu balundi. Musoo niŋ diŋo be ite buloo kono, i muka i la musoo balundi noo, i muka i diŋo balundi noo, bari fo ite ko i be i balundi la muŋ na de, sadaa daanoo. So, wo kumakaŋo naata naa kabiriŋ Sulemani Kamara la wo kumakaŋo funtita, jamaa naata support wo la. Aduŋ jamaa naata naa Mbemba Dramé fanaŋ tentu. Bari Mbemba Dramé fanaŋ ye ɲiŋ fo i ye ne. A ko i ye ko, hadamadiŋo de, barakadiŋo de, wo te sii la ka a buloo laa ɲoo kaŋ, ka a be tu la taa la moolu le daani la. A ko bari sadaadiŋo, wolu le be tu la siiriŋ aniŋ ofisoo kono, ka tara aniŋ sadaa daani la aniŋ ofisoo ɲiŋ kono. Bari n si meŋ fo ali ye doroŋ, comme ko kiitoo ɲiŋ silaŋ de, a sutiyaata naŋ baake, deformation of character. Saayiŋ Sulemani Kamara, a pareeta ka Yankuba Dampaa samba aniŋ kiitoo la aniŋ France kono. Aduŋ Sulemani Kamara bii de a be kamfaariŋ baake Yankuba la kumakaŋolu la, aduŋ a ye a la kumakaŋolu fanaŋ jamaa le screenshot. Bari moolu naata naa meŋ fanaŋ fo de, ko Fabu Sane. Fabu Sane si a ɲiŋ kumakaŋo loŋ ko, niŋ i be dadaaroo ke la, soko niŋ ite ko i mu alifaa le ti, biko ŋa Fabu Sane fanaŋ na kumakaŋo le lamoyi. Fabu Sane fanaŋ be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, n naata naa je ko Fabu faŋo mu moo le ti, a maŋ tiliŋ ke kuwolu ɲinnu kono. Niŋ i ko i mu dadaarilaa ti, i muka tara one side. Ite ka muŋ ne ke, i ɲanta tara la both side le, i ye a je ko kuwo ɲiŋ ye baŋ, i si a je ali ye taa duuma la, ali ye kuwo ɲiŋ bee topatoo duuma la, aniŋ fenkoo la. Bari Fabu Sane naata le ka Yankuba Dampaa tiɲaa. A ye kumakaŋ jamaa le fo Yankuba Dampaa ma, tuumiri jamaa le ka fo Yankuba Dampaa ma. Yoo, bari fo Barrow media a be dadaa la waati meŋ na, wo ye Sulemani tara aniŋ ɲiŋ fenkoo ɲiŋ kono le, party ɲiŋ kono le baŋ? Hani, Sulemani was not there. So, jumaa le ye Barrow media ɲiŋ loo? Wo le mu Yankuba Dampaa ti. Aduŋ jumaa le be Yankuba kooma? Wo le mu First Lady ti. So, bii groupe fula le fele keloo la de. NPP la executive olu, wolu niŋ First Lady la fanaŋ na a la groupe niŋ Yankuba la moolu, wolu le be keloo la. Bari i ye Yankuba Dampaa je, First Lady le be Yankuba kooma. Hani Barrow media, A jooraŋo be sandaŋ waati meŋ na, First Lady was among the people mennu ye a loŋ ko, meŋ contribute moolu ye. Kodoo ɲiŋ na amount o, n maŋ lafi ŋa a fo jaŋ de, bari ŋa a bee loŋ ne de. So, n maŋ lafi wo fanaŋ bee fo la, yoo, because wolu mu feŋ ne ti ntelu la haajitoo to. Bari i ye a loŋ ko kataatoo kodoo niŋ wo be buloo kono, dinkendoo be wo domo la le de. So, a be wo ɲaa le. So, ɲiŋ NPA bii, mennu be Suleymani kooma, wo le mu i la executive ɲiŋ ti. Bari First Lady Fatou Bah Barrow, wo fanaŋ be Yankuba kooma le. Wo fanaŋ be Yankuba kooma le, wo fanaŋ niŋ a la tiimoolu. So, a muluŋ ke tiim fula le be ɲiŋ kuwo kono. Ali ŋa i batu, niŋ i futata kiiti bundaa la wo tumoo, n si naa loŋ. N be naa la koteke kaŋ doolu fanaŋ fo ali ye. Yoo, ka naa naŋ koteke, ka naa konko diyaa n na second headline o meŋ ti, wo le mu konko like, diyaamu kawnu soto saayiŋ a maŋ mee baake, konko Maimuna Ceesay Darboe, meŋ ye a loŋ ko NPP nkoo le mu a ti. Maimuna Ceesay Darboe fanaŋ ɲanta naa la ka naa aniŋ janjuŋ baa le ke aniŋ Jaliba Kuyateh, ka taa aniŋ Amadou Sankareh ɲolu le be wo kooma. Amadou Sankareh ka taa aniŋ Bemba Drammeh ɲolu, wolu bee be Maimuna Ceesay Darboe le kooma. Aniŋ moo jamaa, jamaa, jamaa. Moo wo moo niŋ i ye a loŋ ko ite be NPP kono le officially, comme ko tiliŋo niŋ tooɲaa le de, aniŋ tiliŋo niŋ tooɲaa le Maimuna Ceesay Darboe tomboŋ. Wolu bee be Maimuna Ceesay Darboe kooma le. Moo barakariŋolu, moo kendoolu, wolu bee be Maimuna Ceesay Darboe kooma le, Ceesay ŋanaa Mandiŋ moori. Darboe Jula, aniŋ Darboe Sankaranka, n ka Maimuna, n faŋo la maaɲoo. So, ɲinnu bee mu feŋ ne ti, mennu ye a loŋ ko, ɲinnu bee be a kooma le. So, wolu le ɲanta naa la tuluŋ baa ke la karoo tili 26, meŋ keta ɲiŋ karoo ti. Yoo, bari n naata naa je ko, naafiki kafoo doo fanaŋ bota niŋ NPP kono, i ka a fo i fanaŋ ka i faŋ kumandi ko diaspora le la. Wa naafiki kafoo ɲiŋ, Loli Fofana ɲolu be wo le kono, aniŋ a la moolu, i siyaa baake le, nte bee too fo noo la, bari Loli Fofana ɲolu le be a kono. Bari n ka Loli Fofana je, ate le mu i la PRO ti, ate le ka funti ka moolu attack, ka moolu neni, ka moolu sabotage, ka kumakaŋ koloŋ bee fo. Bari ali Loli faŋo ɲininkaa, Loli waati jumaa le Loli naata aniŋ NPP kono? Haa, moo si wo fanaŋ fo de. Loli naata waati jumaa le NPP kono? Kabiriŋ 2016, wo tumoo Maimuna Ceesay Darboe ɲolu, Ceesay ŋanaa Mandiŋ moori, Darboe ŋanaa Mandiŋ moori, be keloo ke kaŋ waati meŋ na ka Yaya Jammeh bondi, wo tumoo Loli ɲolu be siiriŋ i la comfort zone le kono. Haa, i la comfort zone kono, i be a juubee kaŋ. Fo m be baraka la baŋ, fo moo barakariŋolu le be ɲiŋ kuwo kono. So, niŋ wo moo barakariŋolu naata ka keloo ke, bii wo Loli Fofana ɲolu, wolu le naata kote ko i be Maimuna Ceesay Darboe kele la. Nte maŋ dari NPP kono de, bari Kaŋ newspaper ye meŋ safee, n be wo le karaŋ kaŋ ko, a ko NPP nkoolu, ali bee ke foroo ti, ali bampu Maimuna Ceesay Darboe kooma. Forooyaa maŋ ke, forooyaa mu kaŋo le ti, aniŋ forooyaa mu maaɲaa le ti, aniŋ forooyaa mu jikoo le ti. A ko moo wo moo niŋ mu foroo diŋo ti de, i be bampu la niŋ Maimuna Ceesay Darboe le kooma. Bari Maimuna Ceesay Darboe de, a ye kata baa le ke, hani janniŋ a be naa la. Before janniŋ a be naa la aniŋ ɲiŋ NPP kono, Maimuna Ceesay Darboe mu UDP nkoo le ti. Bari ɲiŋ Maimuna Ceesay Darboe ɲolu, wolu le ye daalaa siti Barrow la. M bee ye wo je le. So waati jumaa le ɲiŋ Loli Fofana ɲolu niŋ i la groupe moolu, wolu naata waati jumaa le NPP kono, wolu be i la comfort zone kono, fo ɲiŋ 2021 be naa sii la waati meŋ na, i naata i jointa aniŋ NPP kono. So i lafita ka NPP dundi ɲoo kono, aniŋ ka NPP jakasi ɲoo kono, aniŋ mennu ye keloo ke, ka wolu la taroo taa ka a jandi itelu faŋolu baluwo bala. Yoo, saayiŋ i naata naa muŋ ne ke, ye karoo tili 19, Loli Fofana ɲolu fanaŋ naata naa fo ko itelu be programme le ke la i niŋ Jaliba Kuyateh. Ka naa ka ɲinindiri feŋo, ka kodoo ɲiniŋ ka a je ko, meŋ be ke la NPP support round. Bari NPP la support ɲiŋ faŋo, i la fundraising original o mu luŋ jumaa le ti, i la official one o mu luŋ jumaa le ti? Wo Maimuna Ceesay Darboe ye wo le fo, wo le ko a ko ate niŋ a la groupe moolu karoo tili 26. Yoo, bari niŋ i naata naa ɲiŋ groupe fuloo bee je, ɲinnu bee President Barrow taa le ka invite. Ka President Barrow invite aniŋ fenkoo ɲiŋ kono. So a muluŋ ke jumaa le be problème o duŋ kaŋ ɲinnu teema? Barrow le mu. Barrow le mu de, ali ŋa tooɲaa fo. Ali ŋa tooɲaa fo Barrow ye. Kaŋ newspaper ye meŋ safee, a ko, niŋ i la dimbaayaa le moo fula be ɲoo la, aduŋ ite faŋo ye a loŋ ko kiliŋ doo maŋ tara tooɲaa kaŋ, meŋ maŋ tara tooɲaa kaŋ, wo le mu Loli Fofana ɲolu taa ti. Barrow le ɲanta Loli Fofana ɲolu la groupe kumandi la, a ye a fo i ye ko ali be meŋ ke kaŋ aniŋ sila maŋ taa. Ali bee kafuɲoomaa, ali ye bampu aniŋ Maimuna Ceesay Darboe kooma. Darboe Jula, Ceesay ŋanaa Mandiŋ moori, n ka a ye Maimuna, musu kendoo. Barrow ɲanta wo le fo la, ka a fo ko ali bampu ɲiŋ kooma. Bari Barrow maŋ ɲiŋ fo de. Barrow bota ɲiŋ groupe fuloolu bee la kuwolu kalama, ka a je ko ɲiŋ groupe fuloolu bee be soto kaŋ aniŋ NPP kono. A muluŋ ke NPP de tee waati te a la de, Kaŋ newspaper ye meŋ safee. Niŋ NPP la kuwo maŋ meŋ silaŋ, I ɲanta silaŋ na la saayiŋ de, tee waati te a la de. Bari niŋ n ka a je de saayiŋ NPP faŋo la ɲaatonkoolu dammaŋo niŋ, aniŋ NPP faŋo la fonko dammaŋo niŋ ka duŋ ɲoo la ka ɲoo kajafi, ka ɲoo fonko. Bari ko doolu fanaŋ naata ye a fo de ko ɲiŋ maŋ ke itelu ye surprise ti. Bari NPP faŋo loota wo ɲaa le, naafikoolu, naafikindiŋ dantaŋ da kafuta ɲoo ma ka NPP loo, ka Barrow push ka a tambindi ɲaato. Muŋ kaŋ, because muŋ ne mu itelu la self interest o. Bii i maŋ a je wo le fele keriŋ. Niŋ i ye i juubee i dammaŋolu le ye ɲoo tomboŋ ka palaasoo dii ɲoo la. I dammaŋolu le fanaŋ be siiriŋ wo mansakundaa kono. I dammaŋolu le fanaŋ be a enjoy kaŋ. Aniŋ i dammaŋolu le bii, itelu le buloo be ceeboo kono bii, banku diŋolu wolu buloo be aniŋ bankoo kono, banku nooririŋo, banku diŋolu be banku nooririŋolu domo la, i la haajii ti jee. Bari niŋ i ye i la keebaa faŋo juubee, i la keebaa miŋ ye a loŋ ko dalasoo 100,000, 50,000, a ka wo le taa ka tiloo tili ka baluu wo la. Ite la banku diŋolu wolu buka baluu noo hani dalasi 70 la. I ye a loŋ i ko wo jaakaloo warata baake. So bari bii de, i ko NPP kono de, i la ɲiŋ fundraising problemoo be naa kaŋ jee de, 26, wo le mu Maimuna Ceesay Darboe taa ti. Aduŋ moo jamaa fanaŋ be bampuriŋ Maimuna Ceesay Darboe le kooma. Moo jamaa fanaŋ be lafiriŋ ka Maimuna Ceesay Darboe taa le attend. Barrow faŋ ko a be wo le attend na. Bari aniŋ ŋa Barrow fanaŋ juubee baŋ fo a be ɲiŋ doolu fanaŋ taa attend na le. Wo tumoo le m be naa a loŋ na woto Barrow is playing a double standard game. Barrow be double standard le play kaŋ ɲinnu teema. So, moolu be wo fanaŋ batundiŋ. Bari i ko Barrow, he is the guest, fo ate le mu guest of honor ti baŋ, aniŋ Maimuna Ceesay Darboe ɲinnu la fonkoo ɲiŋ to. Wo luŋ ate be sii la daameŋ to, wo loŋ be ke la dalasoo 100,000, 50,000 ti. A ɲanta wo le joo la. Wo luŋ Gambiyanoolu ka 100,000, 50,000 meŋ dii a la, ŋa a miira wo luŋ a te kontoŋ na yaa, a te daa samoo la yaa, a te simbaŋ na yaa, a be taa wo joo la aniŋ Maimuna Ceesay la fonkoo ɲiŋ ne kunna, taabiloo ɲiŋ ne kunna. Yoo, bari ali ŋa a lamoyi baŋ fo a be join na niŋ Loli Fofana ɲolu fanaŋ na fonkoo ɲiŋ ne, fo a be taa wolu fanaŋ na invitationoo la. Niŋ a taata wolu fanaŋ na invitationoo la doroŋ, woto a be double standard le play kaŋ aniŋ ɲiŋ moo fuloolu teema. Kibaari bundaa fanaŋ ye wo naatindi naŋ. Bari kibaari bundaa ye meŋ naa yitandi de ko Sonko be i teema le de. Ɲiŋ doolu ko on the 19. Bari Maimuna Ceesay Darboe ɲiŋ le foloo foloo ko on the 26 of this month. So kabiriŋ wolu ye wo fo doroŋ, ɲiŋ doolu fanaŋ funtita naŋ, itelu ko on the 19. So a muluŋ ke itelu be Maimuna Ceesay Darboe ɲolu, i be wolu counter kaŋ na ka i kele. Bari moo jamaa duŋ te taa Loli ɲolu la fonkoo ɲiŋ to. Bari Loli ɲolu la groupoo moolu maŋ siyaa. Aniŋ Loli ɲolu la groupoo ɲolu fanaŋ maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko wolu meeta niŋ NPP kono, wolu bee mu luntaŋolu le ti. Wolu naata le 2021 le mu, wolu naata ka join aniŋ NPP la. So wolu be muŋ ne ke la ke, comme ko i lafita ɲiŋ moo kotoolu kele la le ka palaasoolu buusi i buloo kono. Bari itelu mu moo kutoolu le ti, bari moo doolu le fanaŋ be bampuriŋ itelu fanaŋ kooma. I ye a loŋ. Baadiŋolu, m bee le ye a moyi Lamin Kane ye miŋ fo. A la diyaamoo ka sooneyaa, a la diyaamoo ka naa niŋ hakilimaayaa la. A ka kumoolu fo moolu ye minnu ye a loŋ ko bankoo la ɲaatotaa moolu ti, banku diŋolu fanaŋ na ɲaatotaa moolu ti. Ka a tentu doroŋ ka a jayi, n na kumoo te siyaa baa la a la kumoo kaŋ, bari m be a tentu la m be a jayi la, a looɲaa ɲiŋ bankoo ye, aniŋ fanaŋ sacrifices muŋ ye a loŋ ko a ka a ke, aniŋ fanaŋ ka faasaaroo ke bankoo diŋolu la, aniŋ bankoo, ka a kata kaŋ, bankoo bondi ɲiŋ tilimbaliyaa kono. Yoo, m bee le ye a loŋ muŋ be keriŋ NPP bii, m be yaamariloo ke la bankoo diŋolu niŋ i laata ɲoo kaŋ, i ye kuu bula ɲoo ye, siita under one umbrella, a maŋ naa ɲiŋ bataa muŋ ye a loŋ ko a be moolu kaŋ, a be bondi la moolu kaŋ ne. Baawo NPP kiriŋ baasoo be keriŋ jee, moolu be ɲoo neŋ kaŋ, moolu be ɲoo tiɲaa kaŋ, moolu be ɲoo kajafi kaŋ, i be kuwo bee ke kaŋ ɲoo la, anduŋ i maŋ a ke feŋ ti niŋ a maŋ ke palaasoo la kuwo ti. Ka ali tentu doroŋ ka ali jayi, atelu minnu ye a loŋ ko ali diyaamuta, aniŋ fanaŋ Lamin Kane, aniŋ minnu fanaŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu, i ka diyaamu bankoo la kuwo la, surtout moolu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i mu lamoyilaalu ti. Ite muŋ ye a loŋ ko i be lamoyi kaŋ, m be i kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋ kendoo la. M be lamoyilaalu bee kontoŋ na ka bondi Afrika, ka taa Europe, America, Asia. Moo muŋ ye a loŋ ko i ka Kibaaroo Network lamoyi, i ka Gambia diŋolu fanaŋ lamoyi, minnu ye a loŋ ko i ka kumoo fo muŋ ye a loŋ bankoo la kayiroo le be a kono. M be ali bee tentu la, m be ali jayi la sacrifice muŋ ye a loŋ ko ali ka a ke. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu minnu ka lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pamane, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.